KKC aphrangsi nelitum la Team Karbi Anglong Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan nelitum KKC ahin pen kardom pajirlo. Lasi nelitum KKC abutung pen patumi tarik 25 setiap chiklo nelitum KKC office alongle chohang lamsi alangli akehai Doctor Tuliram Ronghang nelitum aphan la Langkung Habe anung alongle dak nangpipo pu alam ateng pensi pini nelitum senbon nangchetarlo lapen adim ta nelitum nangchepangthai bomlo. Lasi alangliphan ansose keklem me kedam me ansose achethe pading aphansi nelitum Doctor Tuliram Ronghang aphan KKC ahin pen hirjume pajir-iklo. Kardom. Hem hem arnam, nelitum KKC TDP pen chenglok havar amei atum pen non ladak adim aklong nelitum chepangthir bomlo. Karbi Anglong a-CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akehai Karbi akhei aphan nim rokom jutang aphan kanghon pen nelitum KKC aphan sitame longle phelang kave pu nelitum kachiningri ajak dingkui pen, laso kachiningri ateng pen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang tame kanghon nangpilo, lapen longle phelang tame ladak iphu Sarsing Langkung Habe ahemtunpi adungsi nangpilo, lasi non dak chepan ponbom, chepangthir ponbomlo. Si ning chethelo, ke ansose keklem kedam kemeji aphan nangcherap nangchetudun pen ansose lahai kekim keram an tame nangcherap chetudun bom si ning chethelo pen Team Karbi Anglong CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan tame nelitum ning aklong pen choro ponlo. Kardom.